ibu-ibu guru yang cantik ini. Sebelum kita ibadah hari ini, kita akan bernyanyi dulu dengan wajah gembira. Kita akan bernyanyi dengan lagu Pagi Hari yang Indah. Kita akan bernyanyi bersama, yaitu firman Tuhan ada di hatiku. Kita akan merenungkan firman Tuhan. Sebelumnya, Bu Elisa mau bertanya, pernah nggak kalian rasa takut, gelisah, khawatir? Tentu pernah. Semua orang pernah merasakan hal tersebut. Bu Elisa mau tanya, kira-kira apa sih yang kalian suka takutkan, khawatirkan? Mungkin ya, kalian takut belajar nggak bisa. Kalian takut nggak berhasil ngerjakan tugas ulangan. Kalian takut nggak berhasil dalam hidup ini. Wah, nanti cita-citanya nggak tercapai bagaimana gitu ya. Atau bisa jadi kalian takut waktu kalian sendirian, nggak ada teman. Takut karena COVID, bisa jadi ya kan. Dan ada banyak takut, khawatir, dan kegelisahan yang bisa terjadi dalam hidup kita, dalam hidup kalian. Nah, waktu kalian mengalami takut, gelisah, apa yang kalian lakukan? Benar sekali, sebagai anak Tuhan, kalau kita takut, gelisah, dan khawatir, kita pasti berdoa kepada Tuhan ya. Atau bisa juga kita mencari orang tua, mencari anggota keluarga untuk menemani kita. Hari ini Bu Elisa mau ajak kalian belajar tentang betapa hebatnya Tuhan kita. Kuasanya melampaui segala sesuatu. Maka Tuhan itu tempat kita mengadu, tempat kita bersandar. Tuhan itu adalah
kekuatan kita, sumber penghiburan kita. Nah, anak-anak, siapkan hati ya. Kita dengarkan firman Tuhan berikut ini. Anak-anak, satu kali setelah Tuhan Yesus sibuk mengajar, lelah dia mengajar, malam pun tiba. Tuhan Yesus mengatakan kepada murid-muridnya, "Yuk kita pergi ke seberang Danau Galilea." Mereka pun segera naik perahu di Danau Galilea. Mereka berangkat melakukan perjalanan melintasi Danau Galilea itu. Waktu mereka berangkat, cuaca sebenarnya dalam keadaan baik dan tidak ada ombak besar. Waktu itu Tuhan Yesus sangat lelah. Lalu dia berbaring untuk tidur. Waktu dia tidur, tiba-tiba terjadilah angin kencang, ombak besar, lalu kemudian badai yang dahsyat pun datang. Perahu pun terombang-ambing oleh ombak yang besar itu. Tentu saja air pasti masuk ke dalam perahu dan perahu itu penuh dengan air. Anak-anak waktu itu pasti mereka ketakutan. Meskipun murid-murid Tuhan Yesus sebagian besar adalah nelayan yang hebat. Tapi kalau ada angin kencang, ombak besar, tetap saja mereka takut. Bisa-bisa kapal itu terbalik dan mereka tenggelam. Di saat itu mereka penuh ketakutan, mereka cepat-cepat membangunkan Tuhan Yesus. Guru bangun, guru kita akan tenggelam. Apakah engkau tidak peduli kalau kita tenggelam? Tuhan Yesus langsung bangun. Lalu ia berkata kepada danau itu dan angin itu, "Diam, tenanglah." Seketika itu juga angin, ombak di danau itu semuanya langsung tenang. Wah, luar biasa sekali kuasa Tuhan kita. Lalu Tuhan Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Dan murid-murid Tuhan Yesus mereka berkata satu dengan yang lain, "Siapakah ini? Siapakah Yesus ini? Hingga angin, badai, dan ombak taat kepadanya." Nah anak-anak, begitulah melalui firman Tuhan ini, kalian melihat kan betapa Allah kita, Tuhan kita yang kita kenal dalam nama Yesus Kristus, Tuhan yang berkuasa. Dia hebat sekali. Dia bisa menenangkan angin, ribut, ombak sehingga semuanya tenang. Hanya dengan perintah saja. Dengan berkata, "Diam, tenanglah." Maka semua langsung tenang. Luar biasa ya. Sehingga murid-murid yang waktu itu mengalami ketakutan, khawatir dan gelisah, takut tenggelam. Akhirnya mereka menjadi tenang. Oleh karena kuasa Tuhan. Anak-anakku, kita mau belajar ya seperti murid-murid mencari Tuhan. Waktu ada kekhawatiran, ketakutan. Tapi jangan sampai takut khawatir berlebihan. Tuhan berkata kita harus percaya. Karena Tuhan ada bersama kita. Karena Tuhan berkuasa. Anak-anak, mulai sekarang ingat ya. Datang kepada Tuhan. Waktu kamu takut, waktu kamu khawatir, waktu kamu gelisah, Tuhan pasti akan menghiburkan, menemani, dan menguatkan. Seperti Tuhan menguatkan, menjaga para murid. Oke? Selamat menjadi anak-anak yang menikmati kuasa Tuhan kita. Yuk kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur punya Tuhan yang berkuasa seperti Engkau. Mulai sekarang ketika kami takut, ketika kami khawatir, kami mau datang kepada Tuhan.
Kami mau percaya akan kuasa Tuhan yang mampu menjaga melindungi kami. Terima kasih Tuhan Yesus, di dalam namamu kami berdoa. Amin.